Kimdir bu? Çavdarların beyi Ural Bey. Hain! Kutluca! Kutluca Alpaşım. Kayıtmaz Bey'in çadırına girdiler. Bu hiç hayır alamet değildir. Tez çadıra varalım. Afiyet ola beyler. Ural Bey. Soysuzlar. Şimdi sıra bende. Olan belli. İhanet. Hele tedbir alın. Kaya hatunları. Bizimle geleceksiniz. Sen ne dersin bre densiz? Geri durun. Derdiniz ne sizin? He? Ne diyorsam onu yapın. Varın gidin yolunuza yürüyün. Direnenin gözyaşına bakılmayacaktır. Gelin de alın o vakit. Canınızı seviyorsanız dediğimizi yapasınız. Halime, aslan! Deyin hele. Siz kimin itliğini yaparsınız? Ural'ın itliğini yaparlar ana. Belli. Sizi hainler. Siz deli! Pusatlarınızı bırakmazsanız bu hatunu öldürürüm. Hatunlar. Teslim mi olacağız ana? Hepsini derdest edin. Otağı önüne götürüp bağlayın. Beni mi ararsın Kutluca? Soysuz. Senin belan ben olacağım Kutluca. Hepiniz belanızı bulacaksınız. Onu bana bırakın. Gel. Ne oldu Kutluca? Dizlerinin üstündesin. Herkesi çadırlarla sokun. Hadi. Çadırlarınıza geri dönün! Zafer bizimdir beyim. Beylik daim olsun abim. Zafer bizimdir beyim. Zafer bizimdir beyim. Ural Bey'im çok yaşa. Ural Bey'im çok yaşa. Ural Bey'im çok yaşa. Ural Bey'im çok yaşa.
babamın otağını da. Şimdi intikam vaktidir. Ertuğrul da, Aliyar da belalarını bulacaklar. Yiğit, adleri olacaksınız. Neredesin? Neredesin Hamza? Hızır gibi yetişir evladım. Alimallah. Gayrı çaresiz kaldık. Yazıklar olsun sana. Belanı bulacaksın Ural. Bu ettiklerin yanına kâr kalmayacak. Ben Çavdarların beyi. Sen de şeref ne gezer Ural. Bekle belanı bulacaksın. Yalvarırım yapma. Bırak onları. Allahu Ekber! Ölüm! Hamza'yı! Geldiler ana! Askeri. Bana Ural Bey diyeceksin. Bu böyle biline. Sen benim gözümde bir hiçsin Ural. Bu obanın beyi benim. Adalete, törenize teslim olun. Alpler! Hepsini öldürün! Bırak hatunumu. Erkek gibi dövüş. Geri durasın. Yoksa hatununu gebertirim.